Ẹ kú dédé àsìkò yìí, ẹ̀yin olùgbọ́ wa tí ẹ ń wò wá níbikíbi tí ẹ bá wà. Èyí ni ìkànnì Muinet TV. Ẹ máa rí àwọn àgbékalẹ̀ èdè Yorùbá láti ọwọ́ Muinet Entertainment tí a pè àkọlé rẹ̀ ní Yorùbá máa sọ pé. Yorùbá a máa sọ pé a kì í forí wé orí moku ṣeré. Bí moku kú láàárọ̀, àjìlálẹ̀, a lè fi eléyìí ṣe ìkìlọ̀ wípé ká má ṣe àfarawé ẹnì kankan, tàbí ká sọ wípé ẹ má finú wénú ká má bàa jẹ́wọ́. A kì í forí wé orí moku ṣeré. Bí moku kú láàárọ̀, àjìlálẹ̀, Yorùbá lásà, ẹ má jẹ́ ó parun.